Nyob zoo rau cov phooj ywg txhua tus lossis cov niam tsev txhua tus hauv YouTube no. Kuv yog Iab Lauj lossis yog niam Muaj Zoo Li, kuv zoo siab tau rov qab los ntsib nej hnub no dua. Kuv muaj ib lub pob ntawm kuv qhov ncauj no yom, lossis Nplog hais tias hob nas yom, yus lub cev kub kub ces nws ua rau koj tsis mob, yog hais tias koj tawm li no lawm yom. Thaum lub pob no nws tawm rau ntawm koj daim di ncauj li no no ces nws khaus khaus heev na, ces nws yuav sawv ua cov me nyuam pob hlwv dej ib lub lossis tej thaum nws sawv nyob ntawm nws sawv loj los me xwb na, ok. Ces qhov no nws nyuam qhuav tawm tag kis no xwb yom, ces kuv yuav siv lub qij no coj los ua muab pleev rau na, ok. Koj xuas koob coj los dig kom nws pais na, ok. Xuas koob dig kom nws pais no ces koj muab cov kua dej hauv nyem tawm kom tag. Nyem tawm tag lawm lauj no ces koj siv lub qij no na, ok. Koj muab lub qij uas tus tus qaub yom, no yog lub qij no, ok. Yog lub qij ces kuv twb muab ib nplais rau no lawm. Ces koj siv lub qij no na, ok. Thaum koj muab koj daim di ncauj no nws dig es nws to lawm na yom, koj muab cov dej hauv paim tag no ces koj xuas lub qij no na, koj muab nws hlais li no, koj muab nws txiav li no yom. Koj muab txiav li no ces koj muab nws tsuav tsuav li no yom. Koj muab nws tsuav tsuav li no tag lawm no ces qhov tsuav li no no mas vim rau qhov hais tias koj muab nws tsuav tsuav li no ces ua rau nws tawm cov kua qij hauv los na, ok. Nws tawm cov kua qij hauv los ces xib koj pom nws tawm ib co kua qij hauv los na. Ces koj mam li muab nws pleev rau xwb na, ok. Nws yog tsw qij me ntsis os, nws tsw qij me ntsis tab sis it's ok. Nws ntxais ntxais no, ok. Vim khaj nws ntxais ntxais yuav tau muab ntxuaj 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 rau na. Tab sis koj xav kom zoo tau ua, ok. Ua dhau qhov no ces nws tsis tau lawm. Nws tom tom ntxais ntxais me ntsis na, ok. Tab sis koj ua li no txog ob peb zaug ces nws tuag na. Nws yuav tsw qij os, nws tsw tsw qij nyoos tab sis mas tej tug ces yuav tsis nyiam tab sis tej tug kuj ok thiab. Nws tom me me. Yog tias nws ntxais heev ces koj muab tshem tawm, nws tsis ntxais no ces koj uv tau na, yog koj thev tau ces cia nws nyob nws twj ywm li no no, ok. Ces nws yuav ok na. Tab sis nws muaj ntsis tom na, nws yog ntxais me ntsis na, ok. Tab sis koj ua li no ces nws pes tua tus kab mob khaus khaus lossis nws pes tua qhov khaus khaus ntawd nws tuag lawm ces nws yog ok dua na, ok. Ces koj ua no txog ob peb zaug xwb ces nws zoo lawm na, ok. Nws yog ib vib thi uas zoo heev li, kuv twb siv los ob peb zaug na, tab sis ib xyoos no ces koj yeej tawm ib zaug li. Tej thaum ib ob xyoos koj tawm ib zaug, ib xyoos koj tawm ib zaug los no na yom, nws yeej nyob rau 80 90 percent ntawm tib neeg muaj li no, ok. Hnub no kuv los qhia peb siv lub qij no xwb, ok. Peb mam li sib ntsib dua, thank you qhov koj los saib kuv qhov video no. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj. Bye.